The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Tulbul ni 30, kum 2024 Thawleni a ni a. Chanchinthar puongtu Baby Lalremsiem Sungte. Chanchin langsar zuolhai. ITLF chun Myanmar le kar ramri dai sawrkar tlungpuiin ping a tum chu an dodal ding thu an puong. AJYCP chun CAA hnuk kir ding le Assam-a ILP sukpuitling dingin sawrkar an nawr. Bangladesh ram hnuoi mi Mizorama training la anga thuthang um chu Mizoram Police haiin an hnawl. Union Minister Shantanu Thakur-in a hril dan dungzui chun ram pumpuia CAA sukpuitling a ni ding. Drone attack leiin Jordan-a um sipai pathum an thi a, midang 30 chuong an hliem. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Manipur buoina thla 8 neka sawt ni ta chu a reh a. Nunphung pangngai le inremna a um nawk theina dingin Communist Party of India, Manipur State Council workers hai chun ni thum sung bu nghei an tum a, zani kha a ni hnina ni tain, vawisun Thawleni hin an tawp ta ding a nih. Manipur-a inremna um sien tia bu nghei hai hin, dodalna an neina hmuna hai hin, placard le banner hai chawi kangin Lok Sabha inthlang nei a ni hma ngeiin political solution um raw se. An rang thei angin tharum thawna suktawp ta ro. Assembly session ko ni raw se. Mani in le lo suoksan hai chu an in le lo haia kir nawk ta raw hai se. SoO group hai le thuthlung chu ṭhiek ni raw se. Manipur koidar ding kan phal nawh. Manipur state sunga inrelbawlna dang pieng thei lo ding ti hai chu an banner le placard-a an thuziek hai an nih. Liem ta Pathienni khan Imphal East District sung Irrawaddy Park-a inthokin an nei ṭan a, Communist Party ṭhuoitu iemani zat an ṭhang ve a. Vawisun hin Kakching, Lamkai Keithel, Thoubal District-a a hmawr an inbawk ta ding a nih. CPI ṭhuoituhai chun dan loa hung inpem lut hai zawng dawk le thawn kir an ni theina dingin an rang thei angin NRC sukpuitling ni raw se an ti a, an thil ngiet hai hi sawrkarin a sukpuitling naw a ni chun hi neka dodalna nasa lem an nei ding thu an hril lawk. Churachandpur District sunga tlangmihai intelkhawmna pawl lien tak Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF chun India le Myanmar kara dai fencing siem tumna chu an dodal ding thu an puong. ITLF chun liem ta Tulbul ni 27 khan mipui rawnna neiin sawrkar tlungpuiin Myanmar le ramri kar daia sawrkar tlungpuiin ping a tumna le Myanmar le zalen taka insirpaw theina Free Movement Regime chu dodal tlat dingin thu an sukthluk a nih. Free Movement Regime hmang hin Myanmar mi le India mihai chu a khaw tieng tieng khawm visa ngai loin kilometer 16 chen chu zalen takin an insirpaw thei a. India ram state pali hieng Arunachal, Nagaland, Manipur le Mizoram hai chun Myanmar le hin ramri inṭawmin hi an ramri inṭawm hi kilometer 1643 laia sei a nih. Manipur buoina le inzawma tlangmihaiin sawrkar tlungpui laka thil ngiet an nei le inzawmin ITLF chun Mizoram sawrkar laka thlulut dingin thu a sukthluk bawk a nih. Kum 2021 Thlavul thlaa Myanmar sipaihaiin helsuoa thuneina an inchu thlak hnung khan mi 31,000 laiin sahimna zawngin Mizoram an bel a, Manipur-a lut khawm mi ṭhahnem tak an um. Union Home Minister Pu Amit Shah chun Tulbul ni 20 khan Bangladesh le India inkara daia ping a ni ang hin Myanmar le kar khawm hi ping vawng a ni ding thu a lo hril. Cheng vaibelsie 1766 sengna ding Imphal Ring Road chu zani khan Manipur Chief Minister N Biren Singh chun lungphum phunna a lo nei ta. Imphal khawpui sunga lirthei invak tam leia lirthei inhnaw chep hlakna chu hi project hi sukpuitling a ni huna chu a sawk zangkhai hle ding a ni a. Asian Development Bank hai sum hmanga Imphal Ring Road hi siem a ni ding. Mipui pungkhawmna hmuna thu hrilin Manipur Chief Minister chun mihriem hung tam peia hmun le hmang khawm a hung intep pei thu hrilin Imphal Ring Road project hi hi harsatna sukkieng a ni theina dinga fepui a ni thu le kum 2026 chena hi sin hi zo hman a ni ding thu a hril. Zani khan Manipur Kamjong-a cheng tam tak man kuva ṭawl man a nih. Ramdang le kara dan loa sumdawngna dang tuma an hmalakna le inzawmin India Paramilitary Force hai chun hi thil hi an man a ni a. Kamjong District Bazar sunga kuva ṭawl hi an man niin kuva ṭawl phurtu truck pasari driver hai khawm an lirthei khal le inzawmna lekha mumal an nei naw leiin an man sa. Sipaihaiin cheng vaibelsie thum le nuoi riet man kuva ṭawl an man hi bag 320-a tam niin, dan lova kuva ṭawl phur an um ti an hrietin, Assam Rifles hai chun Kangpat Center lai dappui an nei a. Hieng an thil manhai hi Kamjong District Forest Beat Officer kuta an inhlan sawng. Hieng lai zing hin liem ta Pathienni khan Assam Rifles hai bawkin Tamenglong Phaitual khuoa dappui an neinaa inrui thei damdawi Yaba tablet ṭhahnem tak an man a. Hi an damdawi man hlutna hi international market-a cheng vaibelsie 13 man ding a nih. Manipur buoina chun India ram sung le khawvel hmun hran hran fang suok peiin, zani khan Hyderabad-a cheng ṭhenkhat chun Manipur rama tharum thawna suktawp dinga ngenna siemin Prime Minister lekha an thawn. Ṭhahnemngai le pawl ṭhenkhat fe khawmin Hyderabad khawpuia mipui pungkhawmna hun buotsai niin, hi huna hin Manipur buoina chu re ta sien an ti thu ur takin an hril a. Tharum thawna suktawp dinga ngenna siema uma hin mi iemani zatin sui an kei a nih. Mipui pungkhawmnaa ṭhang Rainbow Home naupanghai chun Manipur buoina an invoi thu an hril a. Kum 16 mi tleirawl pakhat Rutima chun Manipur state sunga lekha inchuk laihaiin lekha inchuk mumal thei ta loa an um chu poi a tipui thu a hril a. Ama bakah mi tam takin Manipur buoina chu re ta sien an ti thu an hril bawk a nih. Assam sunga pawl hrat tak el Assam Jatiyatabadi Yuva Chhatra Parishad, AJYCP chun hrilhlaw Citizenship Amendment Act, CAA chu hnuk kir dingin sawrkar an ngen a. Assam-a puotieng mi lut le suok enfiena Inner Line Permit, ILP khawm sukpuitling dingin sawrkar an nawr sa bawk. An thil phut le inzawmin zani Thawṭanni khan Guwahati-a AJYCP hmalakna hnuoia mipui tam tak pungkhawmin CAA hnuk kir ding le ILP sukpuitling dingin sawrkar nasa takin an nawr a nih. AJYCP mi le sa zaa tam takhai chu Guwahati khawpui sung chachal lai thuziek placard le banner hai chawia pungkhawmin Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, state sawrkar le sawrkar tlungpui an dodal thu an khekpui a. An thil phuthai sukpuitling a ni naw chun tuta neka nasa lemin nawrna an nei ding thu an thusuok chun a tarlang. Mizoram Fisheries Department le Central YMA han vadunga hringna neihai an lo intla pung pei theina ding le umzie nei le ṭha nawk zuola humhal an ni theina dingin thawtlangna thuthlung kum 2 sunga dingin zani Thawṭanni khan Fisheries Minister Pu Lalthansanga office-a an ziek. Hieng thawtlangna thuthlung hi kum 2021 khan ziek a lo ni ta bawk a, a hlawtling nia hriet a nih. Zani ta thawtlangna hmalak tlangna thuthlung ziekna a hin Fisheries Department aiawin Pu F Vanlalawma, Director Fisheries Department le CYMA aiawin Pu Lalhmachhuana, President Central YMA han hming an ziek a, thuhrilna hun an hmang bakah hi inremna hi kum 2 sunga dinga ziek a ni a, sunzawm nawk pei thei dinga induong a nih. Mizoram Tuipuiral Hmar tieng khuo pali Khuangleng, Sesi, Lianpui le Leisenzo khuohai chun Sesi PHC-a doctor sawn ding dit lovin zani Thawṭanni khan Sesi PHC tuolah an pungkhawm. Sesi PHC hi kum 1986 khan indin a ni a, kum 2020 Chang-er thla khan a voi khatna dingin doctor sie a ni a, mipui an lawmin an thla a muong hle thu khaw hran hran VC fe khawmhai chun an hril a. Hieng lai zinga tlaktu ding khawm um lo a, an doctor sawn dinga thupek order a suok hi an lungril a na in hrietthiam harsa an ti hle. Zani khan NGO ṭhuoituhai le khaw ṭhenum VC hai chu Sesi PHC tuolah pungkhawmin sawrkarin doctor an transfer-na thupek hi sut nawk ngei sien an ti thu thusuok an siema chun an tarlang a, an sawn ding a ni khawma a tlaktu ding sawrkarin an sukfel hmasa phawt naw chun doctor sawn suok ding hi dang tlat an tum thu an tarlang sa bawk. Mizoram Rajya Sabha MP Pu K Vanlalvena chun Mizoram sim tawpa Myanmar raltlan ṭhuoituhai Chapui khuoa kanin an ngirhmunhai a ngaiven. Khawsung mihai le an inkara harsatna um thei chi hran hranhai a hrilpui bakah raltlan naupanghai school zirtirtu hlaw a tumpui ding thu a hril. Hmangai taka lo sawmdawltu Mizoram mipuihai laka ṭhat insulet ve chu raltlanhai thaw ding makmaw a ni thu a hril sa bawk. Mara District Model Village Phura a kannaa Rajya Sabha MP chun khawtlang sukhmasawn dan ding khawtlang ṭhuoituhai a hrilpui bakah Lai District Model Village Pangkhuo chu International Trade Road poimaw tak ding a ni leiin inlirthei lampui siemna ding zangna dawmna leia harsatna um hlakhai sukkieng a poimaw thuhai a hrilpui sa bawk. Mizo Zirlai Pawl General Headquarters Aizawl chun zani Thawṭanni khan Chief Minister Pu Lalduhoma inhmupuiin ramri kana insir pawh Free Movement Regime, ramri inhun, border fencing le NIT Mizoram chungchang an hrilpui. MZP chun FMR ṭhiek tumna le ramria dai border fencing siem tumna um chu theitawp suoa dodal tlat an tum thu le a tawp chena an hmalakna tlawp pei dingin Chief Minister an ngen a. Chief Minister chun Prime Minister le Union Home Minister kuoma FMR hriek tumna le ramria dai border fencing siem tumna um chu a dit naw thu a lo inthlun tak thu MZP ṭhuoituhai hi a lo hril. NIT Mizoram chungchanga Chief Minister chun an rang thei anga hma lak a tum thu le NIT Chairman le khawm an inbiek ta thu MZP ṭhuoituhai kuoma hin a hril sa bawk. Hi baka MZP chun Commerce and Industries Department le Aizawl Smart City Limited hnuoia sungkuo sang chuonghai fak zawng theina ding bazarpui building bawl mekhai enfiein sinthaw a muong ta lo baka sin zo hun dinga hun ruot tukum Tulbul le Thlado thla sunga zo hman a ni nawna ding san hran hranhai an endik a. MZP ṭhuoituhai chun bazar building bawl mek hi tuta neka sin hrat lema thaw dingin a hril a. Mipuihaiin an hmatieng an sawr theina dingin sin zo vat dingin an hriettir sa bawk. Peace Accord MNF Returnees Association, PAMRA mi le sa ṭhenkhatin Mizoram sunga Bangladesh Chakma hel pawl training camp um anga an hril chu Mizoram Police han thubel chieng dawl lo thu khel a ni thu an hril. Mizoram Inspector General of Police Headquarters Lalbiakthanga Khiangte chun hieng ang Bangladesh Chakma hel pawlhai training camp Mizorama a um naw thu a hril a. MNF hel pawl lo ni hlak Peace Accord MNF Returnees Association, PAMRA mi le sahai chun Bangladesh Chakma hel pawl Santu Larma inrawi Parbatia Chattogram Jana Samhati Samiti, PCJSS han Mamit District Silsuri le Amchari khuohai le Lunglei District sung khuo hieng Salmor, Taraban, Chumochumi, Malchari, Balukachari le Andarmanek-a hai training camp an nei a. PCJSS sungkuohai chengna ding family quarter Malchari le an commander Binanda Chakma chu Amchari-a umhmun khuorin le company commander Alo Chakma chu Silsuri-a a khawsa thu an hril. Peace Accord MNF Returnees Association, PAMRA chun hieng training camp hai hi suksiet vawng dingin Mizoram sawrkar a ngen a nih. Tukum Lok Sabha inthlanga Congress chun Shillong Lok Sabha biela MP ni lai Vincent Pala le Tura Lok Sabha biela Saleng Sangma hai a candidate el thei. Meghalaya-a hin Lok Sabha seat pahni, Shillong le Tura Lok Sabha biel a um a nih. Thudongnain a tarlang danin Meghalaya Congress Screening Committee chun Shillong biela dingin Vincent Pala le Tura biela dingin Saleng Sangma hai hming a sukfel ta a, amiruokchu Congress Central Election Committee-in siem a tih. Meghalaya State Education Department chun state sung college le inchukna hmun dang danga fees hai ennawn a tih. Meghalaya Education Minister Rakkam A Sangma chun inchuk laihaia inthok le nu le pa le pawl dang danga inthok sawrkar ṭhangpuina hnuoia indin inchukna hmun government aided educational institution han fees tam tak an lak hlak ti report a dong thu hrilin, hieng ang fees tam tak lak a ni leiin inchuk lai le nu le pa han harsatna lien tak an tuok mek a, an harsatnahai sukkieng tumin state sawrkar chun fees hai ennawn a tum niin minister chun a hril a nih. Job card tia hriet lar, ni 100 inhlawna Tripura North Kandachara-a MGNREGA workers hai chun thla iemani zat an hlaw an hmu ta naw lungawi loin zani Thawṭanni tuk khan Ambassa le Gandachara infe pawna lampui an dang. Ambassa-a inthoka Gandachara hi Tripura's Dhalai District sung a nih. An nuorna hi sawrkar chun ngaiven nghalin an thil phut an hmatieng sukpuitling dingin sawrkar an tiem leiin nuorna an nei a tawpsan a. Amiruokchu tiem chin hun sung sawrkarin a sukpuitling naw a ni chun tuta neka nasa lemin nuorna an nei nawk ding thu MGNREGA workers hai chun an hril a nih. Bihar-a JDU, RJD, Congress le party ṭhenkhatin Mahagathbandhan ti hming inbuka sawrkar an siem chu suksanin JDU chun BJP le liem ta Pathienni khan sawrkar thar an siem. Chief Minister dingin Nitish Kumar lak lut nghal a nih. JDU hotu Nitish Kumar lak lut a ni ruol hin minister dang pariet lak lut an ni bawk a. Bihar Chief Minister-a dingin Nitish Kumar hi ṭum kuo lak lut a nina ni tain Nitish Kumar hin BJP-a inthok thlawptu MLA 78 le JDU-a inthok thlawptu MLA 45 a nei a. Hindustani Awam Morcha-a inthokin thlawptu MLA pali a nei bawk a. Lak lutna inkhawma hin party pahni ṭhuoitu iemani zat an ṭhang a nih. Union Minister Shantanu Thakur-in zani Thawṭannia a hril dan chun, tuta inthok ni 7 sung India ram pumpuia hmang thei dingin Citizenship Amendment Act, CAA sukpuitling ni tang a tih. West Bengal-a Thakur chun thu hrilin, dodaltu tamhai sin khawm Home Minister Amit Shah lo hril ta angin, India rama CAA sukpuitling a ni ngei ding thu a hril a nih. West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee thu hril kalnain, thla hmasak Hmiemtuk thla khan Union Home Minister Amit Shah chun CAA sukpuitling a ni ngei ding thu mipui lai a lo intiem a nih. Sawrkar thlungpui chun zani Thawṭanni khan Declared Students Islamic Movement of India, SIMI chu dan chi khat, Unlawful Activities Prevention Act, UAPA 1967, Section 3(1) hnuoia kum 5 dang a sie nawk. SIMI hi sawrkar thusuok Gazette Notification Number SO 564 E besanin kum 2019 Tulbul ni 31-a inthawk khan dan pua hnawl a lo ni ta. SIMI chun India ram sukse thei ding tieng hma lain, ram sunga intheidana chituin, ram sietna dingin hma nasa takin a lak sunzawm zing leia, dan pua hnawl an nina kum 5 dang keisei a ni thu sawrkar thusuok chun a tarlang. SIMI hai hi states hieng Uttar Pradesh, Kerala, Delhi, Karnataka, Andhra Pradesh, Rajasthan, Madhya Pradesh, Bihar, Assam, West Bengal, Maharashtra le Gujarat hmun ṭhenkhata hnung le hma an nei deu zing a nih. Gaza hmuna indona a suok nawka inthoka a voi khatna dingin Jordan-a an outpost-a um US sipai pathumhai chu bei an tuokna le inzawmin an thi a, hliem tuok mi 30 bawr an um. US President Joe Biden chun Pathiennia South Carolina hmuna hi chungchang a hrilna chun US sipaihaiin bei an tuok hi dawnletna an pek ngei ding thu a hril. Jordan le Syria inrina bul tower 22-a America mihai thina hin Middle East buoina a sukzuol hle a, thulaknain a tarlang dan chun Iran ṭhangpui helpawlhai Syria rama an inkulna a inthoka drone hi vuong suok niin tu helpawlhai thaw tak am a ni ti dap mek a nih. US Central Command-in thusuok a siem dan chun drone attack lei hin sipai pathum an chan thu le hliem khawm 34 an um thu a hril a. Hliem tuor mi pariethai chu enkawlna pe dinga lak suok ni tain hliem tuok an la pung sap pei thu thulakna chun a tarlang. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmangin hoi.